arabayla ne zaman ki kim var yani insan bir işi yaparken niye yaptın? Niye yapamam? Yapamam. Ben bir işi yaparken anlarım ne işi yapıyorum. Tamam. Neyse bunu nasıl? Val d'Argenteuil. Evet.
toutes vos affaires, tout objet, bagage, affaire limitée engendre de fortes perturbations sur le trafic. Vous expose à une amende forfaitaire. Hani uçak yapıyor. Evet. Ce train a pour destination Paris-Saint-Lazare. Il est sans arrêt de Argenteuil à Paris-Saint-Lazare. Surtout moto il y a des fois que ça va moto là ni non tu Prochain arrêt, Paris-Saint-Lazare. Sen de bunu güzel olsa. Seninki biliyorsun ben.